Panek-panek badan aku rasonyo. Salero pahik pulo rasonyo. Kurang enak lah badan aku rasonyo ni. Taragak kopi gula aku rasonyo. Minta tolonglah samo Jas dulu. Jas. Jas. Yo. Mari lo. Ado paralu ah. Ado apo, Bro? Buek aku kopi gulo ciek lah, taragak pulo aku. Pahik bana salero rasonyo. Oh, jadi, jadi. Oke, siap, Bro. Aku tunggu di sini ya. Yo, yo, yo. Tunggulah deh. Hoi, Tuan Bro. Ko ah, kopi alah siap, pesanan alah tibo. Ko ah. Mangaji ame kamu ko. Banyak bana, ambiak se lah. Iko angat ini. Tantulah, yes. Baru masak kopinya. Spesial ini ya? Spesial untuk Tuan Bro kan? Ya. Aku coba ya? Cobolah. Baa ko indak ado rasonyo ni? Baa ko indak ado? Kurang gulo ini nak. Gulonyo alah banyak ambo agiah tadi. Indak kamu agiah gulo ini dah. Udah aku agiah tadi, tigo sendok aku agiah. Itu kenapa tidak ada rasanya ini? Mungkin salero kamu sadang pahik. Biaso-biaso me rasonyo ni ah. Baa salero kamu ko? Ha, Tuan Bro, aku tahu itu Tuan Bro. Mungkin Tuan Bro sadang damam. Bisa jadi agaknyo tu. Badan aku sakit-sakit ni ah. Ha, kan? Tenggorokan aku batuk-batuk ni ah. Ha, itu bana damam. Penciuman aku indak babau ni ah. Ha, tu teh. Salero aku indak tahu raso ni ah. Itu teh damam, Tuan Bro. Oh, patutlah ya. Damam. Tu apo ubeknyo tu? Ah, tu teh. Boleh deh. Aha. Aha. Apa obatnya? Obatnya tunggu sebentar. Apa namanya ini? Ah, namanya ini ya, daun capo. Oh. Nah. Itu bagaimana caranya ini memakannya ini? Cara memakannya? Ya. Ah, cubo Tuan Bro minum yang ko dulu, Tuan Bro. Ini yang daun capa itu ya? Ah, iyo, Tuan Bro. Cubo Tuan Bro gasuan jo lidah. Ah, baa Tuan Bro? Indak ado juga rasanya dah, di lidah saya ini. Indak ado, Tuan Bro. Ha, cubo jo iduang Tuan Bro gasuan tu. Indak ado juo baunyo. Ha? Indak lo ado, Ra? Indak ado pambaunan aku baa ni. Apo namo panyakik aku ini? Baa tu, Tuan Bro, ya? Udah duo gelasnyo ini kamu buatkan tadi ni, ya? Ha. Bahayo lo panyakik Tuan Bro. Indak baraso sini, ya. Ah, lai ubek ciek lai, Tuan Bro. Apo tu? Yang sangaik ampuh. Ha. Tunggu lu deh, Tuan Bro. Ha. Ha. Yang ko teh mungkin bisa mailangan panyakik ko. Ini ubeknyo, ya? Ah, ubek, iyo. Ubek kekinian 2001 ini, ya? Iya, tentu iyo. Ini ampuh ini, Tuan Bro, bisa ilang panyakik Tuan Bro. Di ma dapek kamu pitih sabanyak ini? Hah? Aku cari, aku bakarajo. Terus, dipangakan ini pitih ini? Ha, cubo Tuan Bro baunan lu. Kalau lai babaun ya, barati yang tu ubek yang ampuh, Tuan Bro, daripado yang lain. Kalau babaun barati ampuh ubek tu ya, aku baun dulu ya. Yo. Wah. Lai babaun? Lai babaun?